نعمه ويكافئ المزيد. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Dersa me îro behsa qesê ye yanî ku mêrik çi dûrim da kare ji pîreka xwe re bête ne başiyê xerabiyê kiriye û di wî halî de çawa çêdibe wî dibêje. Feslun lehu ji mêrik re heye yanî di bin yetkiya wî de kare bibêje lî zewcî lehu yanî lî zewcî vederxistiye ne wisa? Ew. Jê re heye qesû zewcetin elîme zenaha. Min. Zinaha. Bi qesa wê pîreka ku bizanbe zinyayê kiriye bîlerek, îlmiyen, zanibe zinayê kiribe kare qesa wê bike. Min. Bi en raahu bi eynihî. Zinya wê bi çavê xwe bibîne kare bêje te zinyayê kiriye. Min. Ew zannehu zannen muekkeden yaxud texmîn bike bi texmînkî tekîdlî. Mesela, tekîda zanna tekîdlî eşyaî zinaha bî filanîn diyelim. Meşhûr e ku ev ya bi vê re îlîşkiya wan hevdu re heye. Maa qerînetîn û qerînekî ku delaletê li ser vana bi hevdu re xerabiyê dike jî qerîne heve. Çawa? Bi en raahuma fî xelwetîn yanî wan bi tenê di cîkî ku bi hev re yanî kutal hukna bikin jî kes wan nabîne nahise yanî mesela nava xelqê de çolê de bi tenê weya xwe de di hundir de bi tenê. Ew raaha texrucu min indihî ya wê bibîne ku ji balê dertê ji ba wî mêrkî dertê û ew jî bi tenê ye, ew jî bi tenê bûye, di wî hundirê de her di bi tenê bûne. Tiştiya wa bibîne. Wela yekfu yekfî mucerredu şiyaî sadece meşhûrbûn kafî nake. Çima? Li'ennehu qed yeşi'uhu aduwwun leha ew lehu. Ya neyarê mêrik we ya neyarê jinikê canavan ewa özellikle ê ku hêviyê hevdûne we ya jintiyê hevdûne di nava wan da geçimsizilxiyê heye tiştê wisa li hevdû îftîra dikin. Ew men temi'a fiya ya xwe de dixwaze ku tiştê wisa bîne serê jinikê mêrik jinikê berde îca ew li dorê here were. Felem yesir bî şeyîn tiştî muzefer nebûbe îca vê fesadiyê dixwaze bike. Ew men temi'a fî felem yesir bîha wela wela mucerredul qerînetil mezkûretî sadece qerîna ku me got yanî bi tenêbûn ev ya yeterlî nayê. Çima li'ennehu rubbema dexele aleyha li xewfîn ew sirqetîn ew tameîn yanî belkî mêrik dexele aleyha daxilê ser jinikî be tirş ber tirsê we ya ji bo ku tişkî wê bidize ew tameîn yaxud tamehkariya wî tiştekî din da heye van tişta jê re van aneka nîn bin yanî. Ve min suwerî zennîl muekkedî suwerî zenna muekkede ev. Seyda, Ve min suwerî zennîl mezkûrî ame. Ve min suwerî zennîl muekkedî wela min dibê a mezkûr be jî muekkede yanî. Tamam, eynî ye, tamam. Derbas be. En tuxbîrehu jinik xeber bide mêrik bî zinaha bi zinekariya xwe feyeqe'a fî qelbîhî di qelbê mêrik de jî waqe bibe sidquha. Ew yuxbîre bîhî ya mêrik îxbax ew yuxbîrehu bîhî ya îxbar bike û ji mêrik re bîhî bi zine an eyanî açix kî îxbar bike men yetîqu bîhî ê ku pê îtîbara yî pê tê. Yanî yekî dîtiye dibê wela min çavê xwe tiştiya wa dît ji mêrik re dibêje. We în lem yekun abd. Pekî di van sûreta de we înnema caze lehu ji mêrik re hîneyêdîn el qesd el murettebu aleyhi li'anu ellezî yexlusu bîhî mînha. Çima caîz e ji mêrik re di van sûretê ku tekîda zanna dinyabûnê çê dibe û di heqê jinikê de û caîz e jê re ku bêje te zinyayê kiriye û li ser vê zinya jî muretebê li serê pê re lenet tê, li wê lenetê bînin, ellezî ew leneta yexlusu yuxellasu bîhî ya yexlusu bîhî xelas be mêrik bîhî vê li'anî mîna jinikê a çima caîz e li îhtiyacîhî îhtiyaciya mêrik îlel întîqamî mînha întîqam bi jinikê bistîne çima li teltîxiha firaşehu çimkî yataxa mêrik kirlî kiriye pîs kiriye. Mel. ولا يكاد يساعد على ذلك بينة أو إقرار. و nêzik nabe ku yardıma mêrik bike li ser ku wa yataxa wî hatiye kirlîmişkirinê ne şahid hene û ne jî jinik qebûl dike îqrar dike. Îde ji bo viya wisa zannê quwetlî hebin işte ji re vê gotinê bibêje pê re here li'anê ji hevdu xelas bibin yanî viya taxa min te kirlî kir tu jî kirlî be kirlî wela re xelas. Îca dibê kî wel ewla ev ya ne baş e, ev ya nêka nava xelqî re meşhûr dibe, baş ev e en yesture aleyha jinikê şitir bike li ser jinikê we yutalliqaha în kerîheha û jê aciz be wê berde. Hâzâ kulluhu heysu lâ welede yunfîhî. Ev ya tamam wexta ku di orta wan de sebîkî ku bê nejmin e tune be. Sebî tune be di orta her diya de. Welew etet bi weledin eger jinik sebîk anî ulime ennehu leyse minhu yanî bellî ku ev sebî ne jî mêr. Mesela çawa û me'e îmkanî kewnî min û dibe ku ji mêrik be jî dibe ku ne ji mêrik be. A wexta ku tiştiya wa hebe lezîmehu nefîhu. Eger elîme ennehu leyse minhu lazim e ku nefiya vî sebî bike bê ne ji mêrik. Çima? Lienne terken nefyî wexta ku nevê nejmine yetedemmenu îstilhaqehu sebî dike ê xwe we îstilhaqu men leyse minhu heram e. Sebî ku ne ê meriv e mer tê ke ê xwe heram e. Çimkî se heye di vir de mîras heye, mehremiyet heye, wisa heye. Di van mîras û mehremiyetê de ê ku heqî di mîrasê tune ye mîrasê bistîne, mehremiyet tune ye di bin mehremê hev du, ke heywan li hev du nabe, li ba hev dimînin, filan van tişta nêkane ev jî heram e. Ve terîqu nefyihî, terîqa ku sebiyê nefî bike ne ji min e, el-li'anul, ew li'ana ku el-mesbûqu bil-qesdî. Li'ana ku mesbûqê bi qesdê, yanî ewilî gerek qesd çêbibe paşê li'an. Tabî van tişta îro çênabin. Fe zemanî eyda eva her duya jî wê gavê dibin lazim. Hem qesd dibe lazim hem li'an dibe lazim. Me xas. Ve innema yelzemuhu lazimê mêrike qesfuha îza elime zinaha ew zannehu kema teqeddeme zanna quwetî di cewazîhî di cewaza qesfê de. Ve îlla eger ku zanebûn we ya zanna quwetî tune be fela yeqzifuha. Çima? Li cewazî en yekûne l-weledu min wet'î şubhetî. Yanî ji îlîşkîka bi şubhe ve. Qâlehu l-Beğewî ve geyruhu yanî qaydê mêrik ku ku aşî hat malê û ew mêr here wê ewha bike çû mêvana wan hebû di nava yataxa wî de mêvan tê de razabû tîreka wî li alî din razabû çû mêvanê jinikê got va ez vira me ew nîne nîne heware. Heta ku çawa kir çawa çêbû. Yanî tiştê ewa jî wela bila Yani ev wet'a şubhê wet'a şubhê dîsa ne ji mêrik e. Jinkî dibe jî wela bila. Ê jinkî dibe dibe ku sebî wî dîsa nabe sebî wî. Hema nikare bê tezinyayê kiriye. Ha tamam. Ji bo wî qezf çênabe. Tamam ez bûm. Xweş. Qalehul Bexewî ve xeyruhu xeyrê Bexewî vê gotinê. Ve innema yu'lemu ennel welede leyse minhu. Ve innema yu'lemu çima se ve innema ya'lemu bêjin ne? Ve innema tê zanîn ji teref her kesî de ya mêrik dizane firq tune ye. Feqet yu'lemu be umûmî dibe yanî ya'lemu mêrik dizane. Kingê dizane îzâ lem yata asla hêç îlîşkî pê re nekiribe. Ew ve yaxud îlîşkî kirî ew atiye weled wetiye ve weledethu li nispeti Doğru mu? İzâ lem yata ew weledethu li nispeti ve yaxud wata çêbiye ama jinik şeş meyvê neqediye sebî aniyet. Tamam. Kêmtirê şeş meha minel wet'illeti hiye ku ji wê weta ku ye ku ev wiladet şeşmetiya ku ye ev şeşmetî eqellu middetil heml. En hindikê middê hemlê şeş meh. Ê ji viya ji wet'ê şeş meha kêmtir. Nikare bê weledê min e. Ew fewqe erbaî sinîne elletî çar sal ji ziyad zêdetir e hiye ekseru middetil heml. Yanî efendim ilişkiye wan çêbû paşê ji hev qetiyan çar sal şûn de çar salê wê piştî wetê şûn de derbas bû çar sal zêdetir hê sebiya. Di vê arayê de ku wî awayî anî nabe ku sebî jê be çar sal zêdetir. Felew weledethu lima beyna ma çar sal kêmtir şeş me zêdetir. Ey beyne sitti eşhur ve erbaî sinîne minel wetî ve lem yestebri ba'dehu bi heydetin. Û mêrik jî di piştî wetê de yanî bi midekî mabe ku jinik ketibe bêlimêjiya a heydekî wisa nedîtibe. A wê gavê herume nefî û weled. Bê sebî ne ji min e heram. Çima riayeten lil firaş. Ji bo riayeta ku eviya demekî ji te çêbûye, yataxa te çêbûye. Wela ibrete bi raybetin yeciduha fi nefsihi di nefsa xwe de hinkî şibhe mibhe bibîne ji îtîbar pê tune çimkî di piştî îlîşkiya te de jinik neketiye bêlimêjiya. Welew çar sal jî mabe, çar sal derbas nebûbe yanî û şeş meha jî zêdetir be, tu nikarî dîsa biyanî ka tu nedî. Ve in weledethu li fewqi sitteti eşhurin minel istibra'i helle nefî. Welew kî eger weledethu jinik sebî anî zêdetirî şeş meha minel istibra'i ji bêlmêjiyê. Yanî jinik ket bêlmêjiyê mêrik jî îlîşkiyayî pê re çê nebûbe şeş meyvî zê de qediye û sebîkî anî helle nefî xilaf e. Çimkî bêlmêjî ku çêbû elametê ku çi ye elametê ku jinik nebihemle. Elametê çi ye? Elametê nebihemletiya jinikê ye. Ê ku di piştî wê îstîbra bêlmêjiyê de mêrik neçûbe balê û şeş mehê wê qediya zêdeyî şeş meha şûn de sebî anî ê elbette kî ev sebî jinik neşe. Neşe belê. Li'enne el-îstibrae emaretun zahiretun ala ennehu alametî zahire he? Ala ennehu leyse minhu. Ev sebî leyse minhu neşe. Belê. Welakinnel ewla. En baş en la yenfiyehu nefiya xwediyê neke li'ennel hamile qed tereddemme. Ha. Çînka bi hemle jî carna xwînê dibîne. Belê. A nexweşînê eva îstîhaze ye belê. Weche sanî me got helle nefî fîl asah wechê didiya bi parçê asahê in ra'a ba'del îstibra'i qerînete zina el mubîhete lil qesrî eger bibîne mêrik di piştî îstibrayê qerîna zina qerîna ku mubîhê ji bo qesrê re ye. Ew teyaqqunehu ya yeqîniya dinyayê bibîne caze bel weceb. Çima? Li husûlî zannî hîneyî zan wê gavê çimkî hasil bibe. Ew teyaqqunehu Hasil etap dibe ser ku ku bi ve ez olan. ennehu leyse minhu. Ez olan. Etap ser ku ve ew teyaqqunehu. He? Lil qesrî ew teyaqqunihî nîne. Bine min îbara wa Wel wechu sanî in ra'a ba'del îstibraî ra'a qerînete zina ew qerîne ku el mubîhete lil qesrî qerînete zina el mubîhete lil qesrî ew teyaqunîhî qerîna ku yeqîniya ku ew ê qerînete zina ya qerînete El-mubîhete lil-qesrî el-mubîhete li-teyaqunîhî. Hah, ado ser ve. Rast, ado ser qesrê ve. Caze nefyu, nefî caiz e bel wecebe li husûlî zannî hîneîzin, zan wê gavê hasil bîye bi ennehu leyse minhu, ev sebî ne çê. Belê. We în lem yara şey'en, tişkî qerînekî nebîne, lem yecûz, ne dirust e ku nefî bike. Belê. We ruccihe sanî, în raa ba'd al-îstibraî qerînete zina, ev ya tê tercîhkirinê fî aslê Bina mechûlkî dixwînî bina me'lûmkî be baştir nîne we reccehe. Tê wexta fî aslê rawiyetî tê vê newê. Belê. Wel ewwelu, qewlê ewwel jî tercîha wî fî şerhî segîr e. Huwel muharrar. Belê. Muharrarê tercîha qewlê ewwel. Belê. Weleyse fîl kebîrî tercîh. Şerha kebîrê. Şerha kebîrê ne tercîha qewlê ewwel heye ne tercîha qewlê sanî heye. Belê. Ve mehellul xîlafî kema yuxezu minet te'lîlî, Mehelê îxtîlafa di navbeyna qewlê ewwel û qewlê sanî wek ku ji te'lîlê ji tê fehmkirinê, ma îza emkene kewnul weledî minez zîna ba'del îstîbraî. Îxtîlaf di vir de ye, wexta ku îmkan bibe bûna weledê ji zinyayê çêbûye di piştî ku paqijiya ji heydê, bi en weledetu bi sitteti eşhurî mine zina. Yanî ji zinayê heta dohumê şeş meh derbas bûye. Felew weledetu li dûnîha mine zina, kêmtirê şeş meha ji midê zinyayê, şeş meh kêmtir be û wê gavê delîl nabe, nabe delîl. Were felew cewaba lewê hê nemaye. Felew weledetu li dûnîha mine zina we fewqeha minel îstibraî lem yecuz nefyuhu cezma. Ew cewaba wî were wê tê erê. Belê. Wele felew weledetu sebî anî li dûnîha kêmtirê şeş meha mine zina. Tamam. Di middê ku dibê zinyayê kiriye kêmtirî wî anî şeş meh kêmtir. Weya we fewqeha zêtirî şeş meha anî minel îstibraî ji heyzê. Belê. Ji heyzê ku diye zêd şûnda şeş meh zêdeyê wê qediye ku we anî. Belê. Lem yecuz nefyu cezmen nefya sebiyê kesîn ne dirust e. Kema istedrekehu fi rewdetî rewdê de ya li ser dîwarê ehliyê têne kişandin. Belê. Ya îstibra îstibra me got wel îstibra'u yehsulu bi heydatin. Wel îstibra'u yehsulu bi zuhûrî demil heydî kema qalehu ba'dul mutaexirîn. Belê. Îstibra hasil dibe bi zuhûra xwîna bêlmêjî çawa ku mutaexirîn e. Belê. Welew weti'e we ezele. Belê. İlişkî bike ama ava xwe derva bavêje. حرم النفي على الصحيح نفي حرام. Çima? لأن الماء قد يسبقه إلى الرحم من غير أن يحس به. Ha, xweş. Ola ki dibe av berî ku yanî xwe ji hev ew biqetînin, av gihaşt ber rehmê mêrg pê nehsî. Mele. ومقابل الصحيح جعل الغزالي حرم النفي على الصحيح مقابل الصحيح جعل الغزالي العزل مجوزا للنفي. نفي جائز. ولو وطئ في الدبر أو فيما دون الفرج اگر إلشكيا وينت جي زراعة دبا الجيل لوطتي دا ويأخذ نبوي إلشكي فله النفي على الصحيح. على العصا قال النفي بتمكن جيكي كو جي زراعتي كو اف كتبت. دي شموي دا ولو علم زناها ويحتمل كون الولد منه ومن الزنا. مريض أنا في لك خرابية والله بالولد دبك جيبة دبك الزنا على السواء بأن لم يستبرئها. يعني إنك بشتي بالميجيك و ilişki peva بشتي بالميجي ilişki pera nekirbe تشكي نكر. ماله؟ حرم النفي رعاية للفراش كما تقدم. ماله؟ أما إيرو أو كان دنيا تسي مسيحنا يا. ماله؟ إجاوي دنيا تسي وان 100% نه 100% مريض. أوجي شبه لنا ماله؟ إيجار كي بكا ديا بكا لجيكي بكا جيكي بكا فرق جيا بكا قوا قدري تماما. Yani nizam yani 100% doğru derse demez bir anda. Maalesef. وإنما ذكر توطئة لقوله وكذا حرم القص واللعان على الصحيح. ولو علم زنا ويحتمل كون الولد منه ومن الزنا حرم النفي. تمام. حرم النفي الولد بجواب ولو في عبارة ذكر فيها عبارة ولو علم يجي. وإنما ذكر توطئة بسكمدة لقوله وكذا حرم القصف. هم نفي حرام هم قصف حرام هو اللعان على الصحيح. هذا حرام. ومقابله مقابل الصحيح قول الإمام إمام الحرمين القياس الجواز انتقاما منها. أبو إمام الحرمين قلت قياس اشتكوا علم الزنا احتمل كون الولد منه ومن الزنا. قلت حرم النفي وحرم القص وحرم اللعان. كما قلت رعاية للفراش يا أبو حرمين نعم اشتكوا بزان بزنياوي قلت جواز جائزة بانا انتقاما من أجل انتقام مش نسيت. كما إذا لم يكن ولد مخف ولد إذا الله ولده قلنا إمام تي معارضة كرني القارشي تي درس السنة بأن الولد يتضرر بنسبة أمه إلى الزنا وإثباته عليها باللعان. الصبي زلالة بنا بنسبة دياي بنسبة دايم ببال الزنا إذا وإثبات الزنا السري باللعنتي الصبي زلالة بنا بنوصانك حرام. إذ يعير بذلك صبي بذيته أيضا كر. مش الدرس يا إذ يعير بذلك. إذ يعير بذلك. صبي بيت بيشكر أو كرنة يعني تلك اللي مشكلة. وتطلق فيه الألسنة زمان تلا حقيقية تبرداني. وتطلق يا وتطلق وزنه. أه؟ وتطلق نينة يعني زمان تين برداني. Tamam icabet mutlak hocam. Men. فلا يحتمل هذا الضرر يحتمل هذا الضرر لفرض الانتقام لغرض الانتقام. Nayê tehemulkirinê vê zirara ji bo gaya întiqamê jî dikir. Wel firaqu mumkinun bit-talaq. Firaq jî îmkan dibe ku mêrûk jinik talaqa ji hev biqetin qediyê diçûn. Vê zirarê negihîne hev. Bes e. Bes e. Yanî ev texmîna min melê berê ku enwarê dixwendin evana xîtmin van dera wela zan qey her kesê van dera ne.